Estanud hirmsasti. Ma pean kibedasti järgnema. Ootad sa kedagi? Jah. Keda? Õnne. Nojah, ta toob metskassi. Ei, mitte metskassi. Metskassi tule sinna. Metskass on soopoliitikas vangis ja ei pääse kusagile. Ja selle pärast sa siis oled nii kurv. Nii kurv, nii kurv. Palju oota järve poole, Toomas. Mis pärast ei tohi ma järve peale vaadata? Sa tuleb vist järve maalida. Jätes minu pildi poole. Sa pead nüüd vist ületseks diletantiks madam, kes aina makliga ringi jookseb ja vahib mida maalida ja maalida. Võib nautida ilu ilma, et pitsile ja värvidele üldse mõeldud. Näe, tõesti teeksitasin. Ma näen su näost, et sul on midagi iseäraliku seda. Kui panduda, Toomas, et sulle midagi iseäraliku tahtnud ütelda. Mul oli lihtsalt iga. Juku on jälle kusagile läinud. Ei ole ühtki linge, kelle võiksin kõneda. Mul on väga hea meel, et sa tulta. Vahele, Toomas! Näed, kui halvas on viisakus. Tõtki ei sa ütelda. Mis tõtt? Et sa mind ei sai. Ah, põrgu võhke sind! Ära pahanda, Toomas. Ma ei mõtlegi seda, aga mul tuleb ainult imestus. Miks sellised mõtted sulle pähe tulevad? Mis ma võin teha, kui nad tulevad? Aga sa aja minema nüüd! Mis? Sa nutad, madam. Mis sinuga on, madam? Kas midagi on juhtunud? Midagi ei ole juhtunud. Ei, noh. Midagi peab olema juhtunud. Kas ma olen teile siin tüliks? Mis sa kõrge küsimus? Juku näid, imelik, ei räägi minuga, hoiab minust eemale. Siis tuled sina. Oled veel aru saanud. Oh, kui teaks,
tahaksid sa, et nii lõpmata tunnen igatsust, et võiks su kaelas hingata, tunda armastust ja veel sinu roosi huultelt mu su maitsta, et kõik rahu, mis mu südamelt läinud kadu, ma saaksin jälle tagasi, tuleks siis kevad, tõuseks jälle uuesti, mõnne päikene. Mis te arvate, Raava? Kas see kõrb vajale teile? Võib-olla tõesti, aga kas siis on teile nii tähtis? Te kirjutate ju tähtedele ja kurdate neile oma kurbust ja ülalt ootate lohutust, mida ajale lugejate. Ma tahaks ikkagi seda ajaleesu trükitune näha. Võite ju saata. Minul ei ole selle vastu midagi, aga teie istute siin ja murrate pead, kas ajaleht teie luuletused vastu võtab või mitte. Kas siis on niimoodi, et kunst on teile tähtsam kui elu enn? Või te ei peagi ilgata oma elu õnneks? Mis ma võin teha? Aga te tehke midagi, te võidelge, kui te siis ka kaotate ja teile vähemalt teadmine, et teie kaotasite võidelges. Ja mis teie teeksite? Ütleme näiteks, et põgeneksin koos Hildaga ära. Teie võite põgeneda. Teil on ome, teil on koht, kuhu minna. Aga minul ei ole mitte midagi. Nii ei kõnele armast. Tean see. Tean, et millestki tuleks soolida, aga aga öelge, Jannu, kas te oleksite valmis igas surema, kui seda vaja peaks minema? Mina? Jaa! Noh, milles siis asi? Igal oleks parem koos teiega surra, kui ma ei hakkuga elada. Ja veel üks asi. Mis oleks, kui te hakkaksite kodus isa juures tööle? Ma kuulsin kusagilt, et Jakku pannaks siis oma tõtre teile. Nüüd on juba kõik hilja. Ei tea midagi. Lähen sinna. Vaata! Ole mõrge, minge sinna. No mis jaoks? No nad lubasid teiega samuti ümber käia, nagu minul, kui te sinna lähete. No seda saab näha. Kuhu meid vast õhtud? Jahile! Jahile, kallis madam! Pikse vihmaga, öeldakse olevad hea saa! Ära mine, Toomas! Aga mis jaoks? Ära mine! Ma tean nii väga hästi, et see lähe jahile! Ja su tee võib kusagile mujale! No anna mulle kord ilmus järele ja ära mine! Mis nüüd on? Ja mis sellest siis on, kui ma kuskile mujale peaksin minema? Sellest on paljugi! Üürsepad on vihased, nad võivad sulle liiga teha! Sinu osavõtmine nusaadusest on liigutav, madam. Tänan sind! Aga mina ei ole nende killast, kes hüppaksid peaga tulle. Ja mis saavad nemad minule teha? Ja peale selle on minul püss! Hea kaheraadne püss! Marja, mul on kohal püss! Ah, see loks! Ära unust, et nemad on oma kodus ja iga urga sulle on paremini kui sina! Et võivad ju seal üks kõikisugusel üksusi juleks üles seada! Ja ei või ütelda, et neil ei ole selleks õigust, sest sina kui võõrastega nende perega asjadesse! Niist, sa aru, et metskast on hädas! No kas sina ei ole kogu maailma aidata? Ei, mitte kogu maailma! Metskast valus mind ja mina lubasin! Sina lubasid! Jah, mina lubasin teha kõik, mis minu võimuses, aga lupan sulle, et see jääb minu viimaseks käibuks soomäärkesse. Vaatik, et see käik ei üldse sinu viimseks käibuks. Millised sõnad viis? Juba sinu pärast tahan ma kõik ettevaatus abielu tannitusele võtta. Seda lõppu sind jälle näha, mina ei lase endalt naljalt võtta. Minu pärast? Kui sa minu pärast midagi teeksid, siis sa jääksid koju. Või siis lähesid kusagi ja mõne ära mitte metsvaisi juurde. See jääb minu viimaseks käibuks sinna viis. Omsest peale tahan mina ikka jälle sinu juures olla ja sulle nii palju nalja jutte jutustada, et sinu mustad mõtted ununevad igaveseks ajaks. Ela hästi, Liis. Minu mõtted on sinu juures. No hästi. Küll on mina juba hästi elu. Nägemise! Thank you.
andke andeks, pere naine, et niimoodi ukse taha kuulatasin. Härraste kodusoleku. Oleks siis see tulema hakanudki. Eksitama. Härrased ei ole kodus. Läksid juba lõunapaiku ära ja millal tulevad, seda peab ainult kõval. On Hilda kodus? Hilda, jaa. Teie olete siin. Oleks uskunud. Miks poleks ta seda uskunud? Nii arvasin, et ei tule enam kunagi. Ja no kõneles mulle, kuidas asjalugu siin on. Praegu peab midagi ette võtma, et asjad ei läheks niimoodi, nagu nad ei peaks minema. Nüüd! Mis sest enam minema? Nüüd ei ole enam midagi parata. Nüüd las minna nagu läheb. Ei, just nüüd tuleb midagi ette võtta. Nüüd? Mis pärast just nüüd? Kus te olite enne? Kus vahest täiesti võis midagi ette võtta? Ja mis on siis viga? Kõik oli väga hästi. Üle tuleval pühapäeval on pulmad ja sellega on lõpp. Kui nii, siis küll. Siis olete oma arvamust muutnud. Ma imestan muidugi. Kahtlegi küll, kas te just mõnda mõtlete, nagu räägite, aga... Mis on siis Madjakul viga? Madjak on tubli mees. Näete käite siin kahetkesi ja tahate tema plaane nurja ajada. Aga ei saa. Kaks ühe vastu, kuid ometi on tema tugevad. Aga mis te siis nutate, kui te saate endale nii hea meele? See on minu asi. Hilda, sa ei peaks nii tuletslik olema. Jah, just sellest tahtsin kõneleda. On veel üks pääse tee. Kas te seda tarvitada tahate, see on juba teie otsustada. Missugune on see tee? Ütleme näiteks, et otsest päevast peale heidab Janne oma jätlevõtte peast ja hakkab kodus isa juures talus tööle. Kas ei muuda siis teie isa oma mõtteid, kui talle asjalud ära seletatakse? Vahe peigmeeste vahel on siiski küllalt ilmne ja vaevalt, et ta johtikule mürsepale tulevase talupere mees annab eesõiguse. Ah, see ei aita nüüd küll enam midagi. Küllalt Madjak siiski leiab nõu, et isa enda poolel hoida. Madjak on tugev. Madjak on tugevam kui teie ja Janne kokku. Aga kes on kõige tugevam seda... Ja kes on see? Kes on see teine tugevam? Mina. Kas on see teine? Ei, kedagi ei ole näha. Ei, nemad ei tule nüüd. Nemad on kõrsis, ega tule enne koju, kui nad sealt välja aetakse. Aga minu pilt, te ju lubasite minust pildimaalida. Öelge, kuidas on see veel võimalik? Väga lihtsalt. Ma tulen noome teie juurde. Mida, Hilda? Sa oled noorena poole. Jah, tohid ju ometi tulla teie juurde. Jah, tohite küll, aga kui teid ainult endale sellega halba. See on minu mure. Nägeb see kõik nii pere naine? Jumalaga, Hilda! Jõudud, noor härra! Jumalaga! Oodake natuke! Ma saadan teid! Hilda! Ma ei lase sind üks, Hilda! Lähme! Miks? Mis pärast?
aga edasi minema, muidu võib kergesti alla vajuda. Mitte ühtegi hinge ei ole nägemas, kui ma su soo kupatan pöördu. Ja mine soo? Sina viimut, aga tule siia! Seda häbematus pead sa veel kahetsema, vajab. Kas siin enam elamaid? Ha, saad lasta. No hea küll, nüüd ongi paras aeg vaadata, kellel on parem püs. Kelle püs võtab parem. Tule siia küll. Praegu on mul ainult noor härraga tegemist. Laske! Laske! Ei! Lähme välja soost! Seiske välja võima lasen! Mis? Sina ei taha meid välja lasta? Ära tule, ma lasen! Kasi minema! Siis last! Aga ära ära! Inimese näol! Sa unustad, et ka minu on püss! No, püss! Lase! Kasi minema, ma võtan seda viimast korda! Kasi lükkasse! Laske! Ja tõhtud noor ära, aga olge ettevaadud.
midagi. Aga kui sa tooksid paar mudelit paremat veini, siis oleks mul põhjust siin oodata. Ma vein on ise ennast mõista, aga midagi veel. Minu tasku lamp ei valgusta mõjuti. Oleksid nii lahke ja tooksid paar patareid. Seda või. Sinu pildi kalla pisut töötada. Su võid siis täna maailida, pärast eilise. Oja, see mis mulle õhtul näis suure sündmusena, kaotas hommikuks oma teravuse ja järgmisel hommikul ma ju vajavalt mõtlen enam sellele. Õnnelik inimene. Suurlin, suurlin, madam, seal tormab. Aeg sellise hooga edasi, et ei jää mahti üksikute sündmustele pikalt järve mõtleda. Ja kas sellepärast ei ole see ka kogu tänase päeva jooksul tuletanud metskassi meelde? Nii on kõige õigem. Metskassi küsimus on nii suur, et mõtlemisega siin vaevalt üldse võib mingisugusele otsusele jõuda. Suurte küsimuste vastused tulevad ise või tuleb hoopiski ja kõige paremad vastused tulevad siis, kui seda kõige vähem oodatakse. Tasa! Oota sinna! Sellised asju näha, et... Mis mul vahel? Hoopis imelikumad asju näha. Näiteks tundub mulle, et sellisel järve kaldal ei ole sugugi mitte puudesalk, vaid mingi suur ja salapärane, mis liigub otsi meie poole. Ma kõnen nii. Kordan.